Ну да, встречная Новый год, да. Я там раз лично. Вау, тихо. Очень поставим на елку. Любимый? Да. Твой медляк. Что, не купила? Я просто не мог увидеть недавно оригинальный. Оригинальный? Как это? Укутый? А? Оригинальный укутый. Оригинальный, твой любимый, так он направлен. Добро. Надо все равно суиста.
Ну что, мы пришел? Rainbow corn. Ну там что? Да. Крепит. Слайм. И слайм? Да. Постинило. Треба до фішер? Ні. Чого до почну? Саку детка. От що ти ніж дайте. Або може це буде навчитися. А що це? Нека. Дракон. Змай. Не знаю. Лично змай. Єж, закрила. А не що єж? Лептир. Що ще? Овде єж іма. О, дивіться, яка болить. Що я маю? Що я маю? Роза чудо. Вау! Глядайте, как сумок показали. И как он тяжелый какой-то? Вау! Он на какого первое место добил в скакании. В скакании? От лепи. А, ой, Рокса скид. А его не хуй меня. Как зовут? Чекай, то его? Ой. Не, то наш кого? То я слова. А, его мой. А у вас нека сладка маца и Сани. Лептир. Сани. Сани. А где еще на что има? Главное, что твердо мало. Они все сови. Сова. То есть сова. То есть сова. Сова единорог. Сова маца единорог. Сайта еще тварим. Что я ов? Вот. Ovo su neke, ovo je plastelin. Može kinetički pesak, ne? Ali pak je sjajan. Ima još nešto da ne? Da. Neko jaje. Wow, ovo da si ne moramo... Što je natrag?
Повде još нешто има. А, има тој сертификат. Кој га удомио? Ја, у нагле Игор Јевич. Ово исто се нешто треба рати. Тоа некој јај. А, па тој е роком. Па, ово некој јај. Собедо јај. Вау, украшен је са малим роком. Мало. Завтра мало яче их да получам. Вот на что има. Нещо малецко. Чекайте ми. Мислим да има. Ево, чекай. Ја, случайно. Мала совица. Да, чекай да ка наќи. Не, има ноги. То е маца. Видиш на златка маца едно рок. Са срцем. Као ќе нам. Ово су ма... Видиш, ово е исто маца. И уши као маца. Се гледај овде, не овде живе. Чекай да како се зове. Уау, они... Они са могу да менјају боју. Moguće. Viš pokažu za ju na jednu. A ima štene, flamingo. Kitty. A ko je tvoj? Moje. Kitty. Bubu Kitty. Bubu Kitty. Dajte nađemo. Bubu Kitty. Kako ona meni boju? Dajde vidim. A može od temperaturu. Ima lama. Lama? Ima jednorog. Razumim bih sve s ovim da radim. Znam, pomešat ću ga. Stavio ga na pećku. Mogu ti ga pomešam? Pomešaj. Sad ćemo da vidimo šta sam ovdje sve dobila. A stvarno, znate da sam ja mislila da ovdje samo ovo ima. Wow, ima čak rep. Ovo je pas, mačka. Sova. Jedna ruka. Wow, ovo je... Ima da neka. A može da ovo da... Sad ćemo njeno... Wow, puca. Sad ćemo da ga ufetati. A šta ti stavila tamo? Ona može da meni boju kad je stavi nešto što ja treba da uradimo da promeni boju. A baš je slatka. I nju stiskam. A šta si još dobila? Ovo što sam pomešala i bio. I sašla je lepa. Wow, ne znam šta je ovo. Wow, ovo postaje slajm. Ovo je slajm. Ovo postaje slajm kada ga rastežeš. Pa to je slajm. Wow. Wow. Ja idem dalje. To je drugačik. Au, istupio se. Sjajan je. Miriš. Miriše? Miriš. Šta? Pa miriš. Мирише на нешто сладко. На јагоду или нешто. Вау, баш лепо мирише. Ово, ово мирише на жваку и баш личи на жваку. Овај, шта? А прво је личио на пластелин. Скаде кад га растежеш, постаје слайм. И још морам да вам кажем да ће да гледате други видео, је ћемо опет распаковати ово. Sve, vidim, sve ćemo drugi put ovaj raspakovati. I sljedećeg, to ćemo raspakovati ovo, samo raspakovati.
Цум, нам-намс. Що тобі ти слайм? А в мене кусочиця. І моча кашика. І мої дві ігрушки. І срещна нова година. І чао свіма!